BJP habaino chwng bono lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bolo bolo Bharat Mata ki. Jai. Bolo bolo Bharat Mata ki. Jai. BJP. Jindabad. BJP. Jindabad. Belai belai hambai joto media rokno. Sara Tripura no mwtwi hai khe lehar choli tongo. Joto Tipra Mothani neta rok buji mankha je taklai tei sorkar phailiya. Karon Modi ni je leher, sara Bharat borsho Modi ni je hawa, mo naisigwi no tini chini bororok, Tiprasa rok, Tipra Mothano yakarwi. Sudu chini am public ya, kotor kotor neta, kotor kotor leader, norok nukhuna. MDC, EM, chini Mary Debbarma, Tipra Mothani, bo Bwrwi Mothani General Secretary, bo bwskango Mukhyamantri yakromwi ang bo tongo, bo join khaikha. Tini joto borok buji mankha Tipra Mothano tongwi tei wngya. Ekmatro sombhob BJP. BJP sara chini bororokno banchiri maya. Modi ji sara banchi maya. Karon chini bororokno thokokha. Chini bororokno bahai khe thokok hwnmale bo khai BJP khai tongo, buino khe BJP ta khai tongo. Chini bubagra norok jotono saimana bini bai khai BJP ni MP. Jara Motharok 2024 ni Lok Sabha nirbachono 24, 23, 24 ni Lok Sabha nirbachono joto sara Tipra Mothani jara leader rok sabono vote rina nangkha, jotono BJP no vote rina nangkha. Hwnkhe direct BJP no indirect khai tam lab, direct khaimani wngchao aboni barok borok buji mankha. Chwng tei indirect khailiya, direct no party khaisinai hinwi tini jotono direct party khaikha. Direct party khaimani subida hwnkhe chwng direct mano. Hwnkhe indirect hwnkhe tini o Tipra Mothani bisingtwi khai jodi no BJP rok riya hwnkhe tei maya ri maya. Aboni bagwi no direct hwnkhe kaham, direct khaimani chao, tini aboni tini jonogon bujiwi tini jotono BJP o jotono happaio. Agami dino BJP tebo happainai, tini buji mankha, joto jonogon buji mankha, BJP no chini ekmatro sombhob, chwng Tiprasa rokno mukti ri manai, chini borok rokno mwthangwi manai. Borok saimano, Tipra Mothani leader bo saimano je BJP sara wngya. BJP bai borok teisa Delhi o thangwi alliance khaio. Norok no kaisa BJP ta khaidi, ta khaidi hinwi. Hwnkhe leader rok borok ni je neta rok hwnkhe thangwi BJP bai thangwi kwbagwi motom songwi alliance khaio. Borok norok aboni bujidi je borok bo saimano je BJP sara borok osombhob. Aboni bagwi no jara Tipra Mothani joto leader, chini MLA wngthung, chini bubagra wngthung, bubagra bo sabai join khai, chini alliance khaikhe ba BJP ni alliance khaikhe bole BJP sara kuno upai kwrwi. Borokni rang Delhi ni rang nangnai. Sabo jesa rina phano accord khaina phano je tini accord khaimani, accord sab rinai, Modi ji rinai. Tipraland sab rinai, Modi ji rinai. Fund sab rinai, Modi ji rinai. Hwnkhe Modi ji rio hwnkhe direct Modi ji bai thangma sao. Ha, Motha khai kuno lab kwrwi. Aboni bagwi tini joto buji mankha, tini joto leader kotor kotor. Chini Ajit Takhuk ni netritwo, chini Sanjit ni netritwo songo bahut borok tini twi kuwak tei kuwak kha. Tei Khogesh Debbarma Khowai ni joto leader tini Ananto Babu songrok, tini Sodokar Koloi songrok jotono phaibai jakmang. Sir, bo bisini, bo bisini. Borok ora Odonia bisini tei Sriram Khorani bo tongo. Sir. Borok nuknai hazar hazar vote-o Rilu Jamatia lead khainai norok nukna media rok sob somoino bororok ekdom twi kuwak twi kuwak tongo norok nuknai. Sir, koijon voter phaikha tini, koijon rom phaikha? 60 family tongo, 25 voter, mane ghonta, mane second second je join wng tongo. Second second join wng tongo. Joto jaga no, joto se join khainani bagwi prostut man. Tar mane lokhon kaham, Baba Goria, 13 tarikho Baba Goria chini kwthar kubui, ker kwthar kubui, Baba Goria ni asirbad bai Bilu Jamatia jitinai. Tei chini Santi Kali ni asirbad tongo, tei Gurudev chini Mongol Ashram ni joto asirbad tongo, Gurudev ni asirbad tongo. Gurudev ni ang mukumui no ang sob somoi prarthana khaio, Gurudev ni asirbad mankha khai, je borok mankha khai, bo kuno dino ukulok usriya, agoknani agoknai. Chini joto Gurudev ni sisyo rok chwngno no asirbad rikha. Belai belai hambai. Hambai sir.